Adapun fadailil amal yang menyangkut dengan wajib di ujung Ramadan adalah keunong fitrah. Jemaah yang terhormat, fitrah merupakan salah satu daripada alat, secara lahé geutuléh lam kitab, alat penerbang nangko. Ibadat puasa nyang ka ilakukan lé manusia dan ka lheueh gleh, ka lheueh gleh, ka lheueh gleh, lalu barang tersebut Allah akan mengangkat melalui via malaikat, dikirim kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka fitrah itu adalah alat penerbang, pos kira-kira. Berbicara persoalan fitrah juga berbicara lagée persoalan dasar. Fitrah adalah merupakan salah saboh daripada aturan wajib seumayang. Di dalam analisa, aqimis shalah wa atuz zakah. Dalam kalimat atuz zakata, adakala takalon teuk lahé mujtahid teuh-teuh jeuneh keunong zakeuet. Keunong zakeuet tumbuh-tumbuhan, makanan nyang jeuet keu makanan teutab. Keunong zakeuet adalah binatang, leumo, keubeue, kaméng, keubiri, unta. Keunong zakeuet adalah tumbuh-tumbuhan nyang menyangkut dengan padé, kurma, dan barang laén. Keunong zakeuet adalah méuh nyang menyangkut dengan peue laén. Keunong zakeuet adalah fitrah. Berbicara persoalan zakeuet fitrah adalah barang nyang wajib, ini juga bervariasi, bervariasi. Dalam mazhab Syafi'i, fitrah adalah geujok qutun yuqtatu bih. Hanjeuet bri dalam mazhab Syafi'i meunyoe kon makanan breueh. Pakon keu jeuet breueh? Karena ureuëng Aceh hana nyang pajoh nyang kon breueh. Sama dengan dalam mazhab Syafi'i, keu fitrah teutap wajéb jok breueh. Dina wajéb jok breueh, ukuran geutuléh di dalam kitab geukheun saboh sa'. Lalu keumudian sa', mod, nyan bandum-bandum bahasa enteuk taneuk peupah hai tem paih nangko. Sa' sigantang, sa' sarai teungoh, mod dunoe-dunoe. Tapi teupeugahlah kepada takaran timbangan. Dalam ukuran timbangan nyang geukheun zakeuet fitrah wajéb untuk persatu jiwa adalah keunong jih padit, 2750-1. 2750 gram 0,1. 2750,1 gram. Sama dengan 2 kilo 7 on siteungoh breueh. Meunyoe ingin kalon, teungku kalon di dalam Fiqhul Islamiyah wa Adillatuh, dalam bab zakeuet fitrah. Jelas geupeugah gharama, gharama. Artinya, zakeuet fitrah dalam mazhab Syafi'i nyang phon breueh. Keumudian di na le breueh, ukuran jih 2 kilo 7 on siteungoh. Meunyoe 2 kilo 7 on siteungoh, meunyoe sarai siteungoh adalah 16 tamah 8, 2 kilo 4 on, han seb. Padit cit, peue sarai jeuet takheun, sarai teungoh jeuet takheun, adalah sigantang pih jeuet. Asai meunyoe ngon kilogram, 2 kilo 7 on siteungoh. Leubeh kureueng 10 mok lah kira-kira jih meunyoe ngon mok geutanyoe. Kon kira-kira jih 6 tamah 3 sikureueng. Keusimpulan, breueh nyang payah bri keu fitrah meunurot Syafi'i barô dianggap cukup, na 2 kilo 7 on siteungoh. Jeuet jok yum? Han. Sah bi péng? Han. Soe kheun han sah? Syafi'i. Keumudian pakri cit taboh yum hana pat minah? Minah. Minah daripada Syafi'i alih keu péng. Teutapi di luwa Syafi'i, Hanafi adalah wajéb fitrah. Droeneuh nyoe geupeugét kait, Teungku. Wajéb fitrah adalah min geutuléh, Teungku. Hanjeuet leubeh, min rutabin, min tamarin, min sya'irin, min zabibin. Peuet boh jeuneh nyang sah keu fitrah meunurot Hanafi. Meunyoe kon peuet boh jeuneh, hanjeuet bi. Nyang peurtama rutab, boh keurma ka masak. Rutab, Teungku. Kalau ndak takalon lam Quran, rutab makna keurma ka masak. "Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlah tusaqit alaiki rutaban janiyya." Begitu Sayyidah Maryam ingin melahirkan kepada Nabiullah Isa alaihissalatu wassalam dalam keadaan yang sangat memerlukan makanan, neukheun lé Allah Taala, "Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlah." Maryam, nyan boh keurma nyang na bak binéh gata tatarek. Tapot boh keurma nyan. "Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlah." Droe teuh tatarek boh keurma. urusan tarék gata, keumudian urusan lôn pakri. Tusaqit alaiki rutaban janiyah. Droe keu tukang wéng boh keurma, lôn tukang peuputôh, kheun Allah Taala. Jadi sama dengan itulah rutab, makanan boh keurma nyang ka masak. Satu. Dan nyang keudua, tamar, kurma nyang ka jeuet keu, memang ka jeuet keu sunti kurma, atra geutanyoe nyang na biasa di musém puasa, itu tamarun. Nyang keulhèe adalah sya'irun, hana bak geutanyoe sya'ir, ureueng kheun bala boh langla. Dan kemudian adalah zabib, juga daripada jenis makanan dan boh kayèe Arab. Dalam Hanafi nyang sah keu zakeuet fitrah peuet macam. Dan wajéb deungon nyan nyoe cit, rutab, tamar, sya'ir, zabib. Jeuet jok peue laén, asai kon peuet macam nyoe han jeuet. Boh breueh bak Hanafi jeuet, han. Pakri cit ini peuet macam. Kalau ini peuet macam deungon nyan, ukuran takaran sa' sadup, juga sa' hana sadup. Sa' di dalam Syafi'i 2750,1. Dalam mazhab Hanafi adalah saboh sa' 3800, 3,8. 3800 graman, 3 kilo 8 on. 3 kilo 8 on, Teungku, nyang kon rutab, tamar, sya'ir, dan zabib. 3 kilo 8 on. 3 kilo 8 on keurma, 3 kilo 8 on tamar, 3 kilo 8 on zabib, 3 kilo 8 on kira-kira nyang menyangkut dengan sya'ir. Cok jok. Hana tajok nyan pakri, tajok yum, yum 3 kilo 8 on. Teuntèe seuneuk jok yum pakri, takira lé, karena dalam Hanafi kon yum pokok, pokok makanan cit. Tapi jialih. Bila hana taneujok makanan, jialih kepada memang harga. Tetapi harga nyoe harga yang pertama padit dasar, yang kedua harga peue, Teungku. Bèk na kira-kira pakri cit nyang ureueng bri keu Teungku laén hana geuteupeue, keu hana geuteupeue Teungku, teupeue mandum Teungku. Kalau demikian takali harga breueh padit sikilo, alèh nyan takali 2 kilo 7 on, tajok péng, jeuet han. Tacok breueh 2 kilo 7 on, tajok keu fitrah, zakeuet fitrah, jeuet, jeuet. Takheun lôn hana lôn dong rot Syafi'i, karena lôn minah-minah rot Hanafi rasa ringan. Boleh, boleh. Tetapi taminah bak Hanafi bèk lé ngieng keu breueh Teungku. Bèk lé ngieng ukuran Hanafi Syafi'i, ngieng peue atra keunong, ngieng padit bak gobnyan. Payah tangieng peuet macam, rutab, tamar, sya'ir, zabib. Kemudian meunyoe tangieng peuet macam harga, harga nyan juga. Meunyoe ngalih keupada yum, yum jih. Jinoe padit yum jih, alih takalon. Padit sikilo keurma, nyan nyang na barang bak geutanyoe. Sya'ir hana meukat pasai, hana dudoe yum. Zabib hana meukat hinoe, hana dudoe yum. Rutab boh keurma ka masak tinggai ka pajoh teuk, hana meukat hinoe, hana dudoe yum. Tamar na i keudè nyan. Tatanyong padit sikilo. Sikilo jih saban lagèe breueh ideh Teungku, breueh toh. Bèk breueh kira-kira jih ramus dan bèk breueh kira-kira dari pajoh hu teuh. Bèk breueh nyan Teungku. Pakri cit sedang-sedang mantong meunurot makanan geutanyoe Teungku. Kurma nyang sederhana, adakala kurma nyang kira-kira ka meudhôi, adakala kurma ajwah kira-kira jih 150 rial sikilo, hampir sejuta sikilo, dan nyang keudua kurma nyang menyangkut dengan adalah kurma di teungoh-teungoh, sukari kheun Teungku. Kurma sukari kira-kira jih sikilo padit 20 rial. Nyoe seudang that Teungku. Han meuninggi, han ramus, han keurma. Keurma nyang kèmè bak geutanyoe nyoe, dari baju meukreuet-kreuet Teungku. Keurma buangan Teungku. Han jeuet keu tolak ukur Teungku. Mana han jeuet tolak ukur adalah menurut kira-kira jih ukuran biasa Teungku. Ukuran sederhana. Sama dengan sukari per 1 kilo 20 rial. Sirial 3800. 3700. Sama dengan sikilo 3700. Sama dengan rupiah, sirial 3700. 10 rial 37. 20 rial takali sama dengan jih 54. Kali 3,8 Teungku. Padit Teungku. Nyang beutajam matematik padit Teungku. Sikilo 20 rial. Meunyoe 20 rial sama dengan sirial 3800. 10 rial 38.000. 20 rial sama dengan 76.000. Sikilo 76.000. 3 kilo, 3 kali 76 tamah koma 8, padit Teungku. Bacut kureueng 300.000 Teungku. Per satu orang. Tamè tiep yum breueh 2 kilo teungoh nyoe Teungku. Wakil laén teungoh cuma sagai yum Teungku. Meunyoe 15 ribèe sikilo, hana, bahkan hana 15 ribèe sikilo yum breueh Teungku. Padum cuma Teungku. Tatanyong bak Syafi'i, ék jeuet keu fitrah lôn? Han. Pakon han jeuet? Ilôn hana lôn yue boh yum, lôn yue boh breueh. Hana lôn dong bak droen Teungku, lôn dong bak Hanafi Teungku. Tatanyong bak Hanafi, ka jeuet keu fitrah lôn? Dua goe han jeuet ngui Teungku. Nyang peurtama di gata kira-kira jih nyang taboh hana sép. Dan nyang keudua, yum nyang teukira kon yum atra lôn, yum atra Syafi'i, lôn hana tueng kheun. Ho tamè Teungku. Bèk na alasan na goe nyang jeuet boh péng. Adak barangkasoe peugah, hana ureueng peugah hana jeuet boh péng. Tapi kon jalur jih. Meunyoe keuneuk jok péng, silakan jok ateueh Hanafi. Padit ukoran bak Hanafi, 3 kilo 8 on saboh sa'. Bèk tacok 2 kilo 7 on. Bèk tacok yum breueh, tapi coklah yum tamar. Meunyoe tacok yum tamar sikilo 20 rial, sama dengan kon 20 ribèe sikilo Teungku. 20 kali 3700. Kira-kira sidroe ureueng saboh sa' kira-kira leubèh breueh Teungku. Saboh sa' hana troh, 170, 160 breueh göt Teungku. Nyoe breueh nyoe 200 leubèh sidroe ureueng Teungku. Mami pike, meunyoe lagèe nyoe, ék tamè, pih tamè kon di meunyoe na 10 dalam rumoh Teungku. Pakon jih galak that jok péng Teungku? Man pakri cit adalah tolong trôt. Nyoe na inilah nyang kheun adalah teumasok taklid. Taklid ateueh salah saboh daripada syarat taklid, kira-kira payah taikuti aturan ureueng nyang tataklid. Dan taklid ateueh mazhab Hanafi, boleh, boleh, jok péng. Tetapi yum adalah keu yum breueh dan kira-kira jih dan kira-kira nilai keu nilai breueh. Inilah yang menyangkut dengan teumpat meureuh bak geutanyoe Teungku. Sehingga ibadat geutanyoe lam puasa sibuleuen peunoh telah sempurna, alat penerbangan puasa tabi fitrah hana lom cukup syarat. Ilôn ka lheueh lôn jok, kenapa kon? Nyak ringan, cok péng lam kantong pasoe. Kira-kira padit sidroe ureueng Teungku, 25 ribèe ka geudaksi sidroe ureueng Teungku. 25, 10, 250. Tapi sidroe geutanyoe ateueh Hanafi, 250 gohlom sép Teungku. Meunyoe na 10 tu 2 juta siteungoh Teungku, tatanyong han tatem mè Teungku. Meunyoe han tatem mè ka keuh bèk tamè nyan, mè breueh. Inilah kira-kira letak kejadian yang menyangkut dengan yang pertama, nyoe termasuk salah saboh daripada bahan nyang jipeureulèe lé makanan rohani. Apabila makanan rohani ka tabi lagèe nyoe pakri, lagèe pakaian jasmani ka taboh bajèe ka tari, pakaian jasmani ka tabi ubat ka puléh, pakaian jasmani ka tasôk ka göt ureueng. Apabila barang nyoe ka lheueh göt, maka lahé jroh kareuna jroh pakaian, lahé seuhat kareuna göt na ubat, lahé gleh kareuna ka gleh, lahé teumbon kareuna hana sakét. Tapi andai kata peunyakét-peunyakét nyan mantong meungendap deungon roh, maka meunyoe geungieng deungon kacamata roh, maka nampaklah roh geutanyoe hana lom seuhat, nampak roh geutanyoe gohlom gleh, dan nampak roh geutanyoe adalah gohlom padina indah kareuna hana tajok pakaian. Al-imanu uryan wa libasuhut taqwa wa zinatuhul haya. Roh manusia itu tetap hana padina na nilai apabila roh tersebut hana taisikan dengan taat yang sebenarnya. Dan kemudian taisikan pula dengan sifat rasa malèe bila tatinggai buet taat dan rasa malèe bila tapeubuet buet maksiat. Mudah-mudahan dengan penjelasan geutanyoe malam nyoe, kira-kira lôn tuan menyatakan nyang bahwa lagèe nyan cara awak keunong puasa, lagèe nyan keunong bak cara jok zakeuet fitrah, dan bila na kira-kira hana peue-peue lôn tanggong masalah, ya silakan. Tetapi adalah dasar nyang tuléh lam kitab demikian. Hana dimungkiri nyang bahwa dalam mazhab laén jeuet boh yum, hana meusidroe pih ureueng peugah kon. Teutap jeuet boh yum, tapi yum pakri. Itulah yum droe geuh. Meunyoe kon meunan lagèe lôn tuan ulang keumbali, tatanyong bak Syafi'i hana jeuet ngui kareuna kon nyang geuyue, tatanyong bak Hanafi hana jeuet ngui kareuna gohlom sép. Bandua alasan adalah tidak lumpang. Maka karena demikian, sidang jamaah yang terhormat, menjelang Ramadan padi-padi uroe teuk, meunan beuntuk tatamong di dalam puasa, sehingga akhir Ramadan, la'allakum tattaqun, bak ujong pakri, uiddat lil muttaqin, itu syurga. Demikian harapan.